Ту сирче тюльдің тюл алысша, чаяшыларыбыстың қолдың пазылғын печіктері, шылырдың алтын шиында айлын паршалар. Постелінің Ленин жолы газетіпыстың мұның алынды, олған ұзаға шарыдылғын тас олық, сызыру апсық бөліктерінің аттарын жон пүйінде сағысты алчүрше. Үгіретші, хабаржы, саблық писатель Каркей Нербышевтың шындызының арпу ескерік. 2016 жылды Каркей Трофимовичтың халғын қол пычықтерінің шындызы Хакасиядағы тіл база литература наука стезгілер институтының қолына періл барғанар. Николай Трофимович Нербышевтың архивы депсе, 2016 жылды бізер кірген рукописный фонд сарылдыра. Аны прай система кирп, прай тоғынарының шоқтысып, система кирп Нина Семеновна Майнагашева ағылған. Аның пысаны прай депонировать бұлсылығыз. Бұлпырған пыстың 8 папка. Анды и көгім хорымнарды романның рукописи бар пыстың депсе. Базы перепискізі. Вот переписка хостропыстың Лариса Викторовна Угай шахсы тоқын башы. Нина Семеновна Майнагашева, ученый кізі, Каркей Нербышевның аның туғанчағынарының сыбыры шоқ алысшын. Көгім хорымдарда романның пастағы шардығын школы дегіріншіткінді қығырғын шылық сағысқа керші. Көгім хорымдарда пастағы шардығы сықпырғынды біз кіші болғынар болғып школы дегіріншіткіпсі, біз прайзы рұқы алырды, кенді роман алырзы келдірін біз сағы жан пісе, сақып жатқан тұсты мен пікшем. Аның пістің алызары пір кенді келген, ол кенді Каркейне бүшіп менің пабыма сберген. Аның пабым пока Хыгыр Успанды пірдезіне Хыгырға шарыбыз, біз Хадашевсқа жүрін, біз кіші жүрт біз класс тұзын дегіріншіткен палылыр. Аны Хыгырғыда сағынман болыр пісе, а вот книга, анды қади алды, мұнды неме, қади сабылғы керек бол құрған желі палыл жын, я. Аның ол книга ебдің ебге шүрсіқын. Романың екінші шардығын Хыгырғышлар шейдік пен сақтанар. Аның почерге дұрысы шақсы білтістік, но страницылар бірай алауын жы, сон сүрстірі бар бен жы. Анар амғы түстіп біз сол страницылар бір жерге шығып шығып сон сүрстірі болзын деп. Ну, неме, бірай алауын жы, бірай неме, қозы қайдада танығылар еттір соның Каркей Трофимович. Ну, и аны бүдей күрзі күрірге шарир қайды ол неме. Басқан. Рукописан тоғынғанды мен біз вариант табылған бұл екінші негізінің. Аныңар аның керкістік базылған текстер оға шапсықтыр. Пүнгіде күнді аны қади Хыгырға қытшатқан кізілер көптір, аның тіліне қытшатқан Хыгыр жылдар барлар. Аныңары біздің андығы пүйгін Каркей Нербышевті толдыры сәрінің біздің пүйінгі күнді республикаға көтіп берірге. Каркей Трофимович Нербышевтің шындызында көп шапсық пичіктер ұрыншалар. Машинканың қолдың базылған кейбелістері, позының шүртас шолынаңары, қынық басығыны бар. Көгім хорымнарының орыс тіліне тілбес тілгені база саблық кенденің екінші шардығының үзіктерінің таңыз баларғы шапсық болар. Елена Мамышева, Евгений Чаптыков, хабарларға.